"Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula." Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu man dana nafsahu lima amila ba'dal maut, wal ajuzu man ittaba'a hawahu wa tamanna 'ala Allah." Wa qala aidan, "Ittaqillaha haythuma kunt, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Na oripn o Allahu Ta'ala, mataan a giyangkaya kaoyagoyag tano na kaoyagoyag so masa a kaoyagoyag. Adn a manga taw a pagilay tano kagay na kagiya oto na gilay tano iyan. Na kailangan tano na mabaloy a giyangkaya kiyaadna rktano o Allahu Ta'ala. Ka ikatawan tano a so Allahu Ta'ala na inigoris iyan giyangkaya manosiya. Aya maana niyan na initolad so manosiya. Sa kna ba aya kinitolad sii ko manosiya, manga oripn o Allahu Ta'ala, na pagdodon ko naraka jahannam. Palaya iyan a dodon ko sorga. Kay so Nabi na aya katharo iyan na so tig iyan so langolangowan o mata na palapalaya pakasold ko sorga. Inonta bo a tig iyan so manga taw a somiyangka. Na tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, antaa i manga taw a somiyangka?" Na aya pitharo iyan na, "Wa man asani faqad ata'ani, wa man asani faqad aba." Sadn a tig iyan sa manga taw a sangkaan ako iran, na giyanan i manga taw a siyangka iran so sorga ko siran makasold. Aya mamipikir akn sii sa giyangkaya kiyatindg akn sii sa giyangkaya tonganay a makampet a oras. Na giyangkaya sambayang na aya tano discuss. Pamadakl a ba kailay tano a mataan a miyakala na dn, na di mataan so sambayang. Na katawan tano so sambayang a inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. So sambayang na kisogo iyan so mapiya. Na mapakapokongobasa iyan so langolangowan o ribat. Giyanan so sambayang. Na so mambo so sambayang na anda i kasoaon na mala i arga a di so doniya ago so madadalm on so satiman o lawang. Ati oman aya kagiya so matag sona. Na aya pn a giyangkaya maana niyan na satiman a wakto. Na ino manga da giyangkaya masa tano manga pagari ko. Na go skano a manga loks akn a giyangkaya di tano di kasambayang sii sa giyangkaya masa tano. Na aya Muslim sii sa giyangkaya doniya na inikatlo ka bilyon. Na mala, aya maana niyan di sambayang, litas aya maana niyan di sambayang. Na bo aya maana niyan na manga 500,000, 500 million. Na mataan-mataan a opama ka giyoto a sambayang iran na ptarimaan o Allahu Ta'ala so sambayang iran. Na kailay tano sii sa giyangkai a doniya a kaliyaw so kadto o Muslim. Na pakadiyamang so kadto o Muslim. Na pakadiyamang so aya maana niyan na kadto o Muslim sii sa giyangkai a pagnato tano. Na giyangkaya sambayang na aya pagampaganay, na aya pagampaganay a pagitong sa alongan a kiyamat na sambayang. Na opama ka so sambayang na mabinasa. Na anda i kabinasa o sambayang, na misogola oto so haji. Na misogola oto so zakat. Na misogola oto so kabaraborang ka a manosiya. Na misogola oto so aya maana niyan na pimbarang a pinggalebek ka a manosiya sa giyangkoto aya maana niyan na kiyaribat o kapesimpet ka sii ko Allahu Ta'ala na ka masla so sambayang. Kapakay sii anan ka sekano a giyangkaya matitimo sii a manga ini ka 3,000. Adi na riya ko ito, ano ka tano, a manga 30 a manga taw a piyaganad iyan so sambayang. Na, ay na miyaptero na sii. Palaya praktikal. Ano man i kapraktikal tano roo so sambayang? Aya kagiya oto a kapamaradan, na ipipisa tano oto, na aya oto a kapamaradan, di oto a kasanogo o polis, antaa ka aya maana na kagiya kiyaptero o polis. Kagiya aya sambayang na inibigay ko tano, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mataan a giyangkaya sambayang na awwalu ma yuhasabu fi yawmil qiyamah as-salah. Lagid i katharo ko na miyagnas-nas so zakat o manosiya. Nago so nai haji iyan, nago so umrah niyan. Anda i karibat o sambayang na miyagnas-nas. Aya paganay a pagitong sa yawmul qiyamah na so sambayang. Fa in salahat salahat. Wa in fasadat fasada sa'iru amalihi. Amay ka maantiyor so sambayang, na langolangon a pinggalebek o manosiya na palapalaya i misogola oto so sambayang, galebek iyan sii sa giyangkaya. Ino manga di giyangkaya sambayang a tonganay tano a lalagodan. Katawan tano i rokon iyan, nago manga wajibat, nago manga arkan. Aya kadaklan na. Tapi so pila na di niyan katawan. Kawadang na aya maana niyan di perparpa. Pamindi sii ko sambayang na ko ini, aya maana niyan na miyakalala. Aba niyan na katawan, antonaa bo soto? Imboyaboya na ka so sambayang, so katindg ko sambayang. Na aya kailangan manga pagari ko, na sa kobetadan ko pito tanga na ito di kala a kapagistig. Ano aya maana niyan pagitindg sa sapa? Ilay man a giyangkaya masa tano. Giyangkaya masa tano manga pagari ko na miyakadakdakl. Na ibt ka di matao so sambayang. Madakl a di sambayang. A so miyodod na datar o so sodod a palanggalanggaw. Inibtad a giyangkaya lima na miyobtad a giyangkaya siko. Na so miyodod sii ko mosala na kna ba aya kiyasold iyan na piyakasold iyan lagid ko ta pito. Na antonaa i pito a pakasold iyan? Paganay ron na giyangkaya adn a giyangkaya ngiro. Ikadowa na giyangkaya mbala a lima ngka a titimo ngka. Na ikatlo na aya maana niyan na giyangkaya maana niyan lbk, aya maana niyan na lima, nem. Na giyangkaya maana niyan na mbala ingka. Giyanan mbala ingka na aya kailangan na makatitindg a giyangkoto a manga ingka. Kapakasold ngka so aya maana niyan na maamr. Ino manga di, palaya tano siya manga pagari ko, aya ganad tano, ba tano paganada. Na aya kadakdaklan na da niyan paganada. Amay na ini si Amir Sab, aya mambo si Amir Sab. Aya kailangan na madakl so manga ulama tano na isip tano kiran o antonaa i katarima o sambayang tano. Ka mataan a so sambayang na anda i katarima na giyoto a kabasa ko pano miyangkiyo. Giyoto so aya maana niyan tano. Na doon tano kiya manga taw. Pakaoma tano sa yawmul qiyamah na antiyo so sambayang tano. Giyangkaya sambayang na aya kiyapikira tano ron manga pagari ko na aya grade na sktano. O di na aya grade na so manga ulama. O di na aya grade na so Muhammad. Na mataan-mataan a aya grade na so Allahu Ta'ala ka piyangndao so Muhammad. Sa aya pitharo o Muhammad na sallu kama ra'aytumuni usalli. Sambayang kano a kikita tano rakn. Ka giyoto i marani. Aya maana niyan na katarima. Marani a katarima. Kasi katano na din. Mana ko ani lagi miyakaso. Opama ka miyakaso tano sambayang, na madakl a di so. Na roo di phoon aya maana niyan na so sa kinikilig. Ay kawan ako. So aki so masok na iphoon ako. Pantag di mama. Na sadn sa kapphakaoma o manga taw na pphakaoman ko sa giyangkoto a maana niyan sa apiya. Na ba roo kapphakaoma. Na lagid aya ko tano ka madakl aya maana niyan na miyada sa sambayang, na miyada sa sambayang. Madakl aya maana niyan na mapasad. Na ito na siya sa oriyan. Ano mapasad sa sambayang? Miyada so katarima. Ito na ba sa tano i grade? Aya mataan a grade na so Allahu Ta'ala. Na aya kabaya o Allahu Ta'ala na sadn sa inisogo iyan sii ko Rasulullah na giyoto i kasowa. Kna ba aya maana niyan na aya pagolaolaan tano. Datar kami a kasowa tano. Sambayang na di tano painalto. Ano nga tano i manga pagari? Mani sa kitano. Na paganad tano, isyo tano ko manga ulama tano. Mailay niyo a giyoto a maana na kay ko siya, di mo tawa. Na sentiya sii, di pangloto sambayang. Di ba na, di na, di na, Allahu Akbar, di na, Allahu Akbar. Takbiratul ihram oto. Allahu Akbar. Na sa hadith Al-Bukhari ago so Tirmidhi, na piyanothol iran so kipoporo o Rasulullah sii ko lima niyan. Na titho iyan a pitharo a Allahu Akbar. Na so sambayang na aya poroan on sa lima na pat pat. Kna ba o manga taw i di na pitharo a Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pat pat. Pagapaganay ron na maroko ka. Allahu Akbar. Giraw ka, sami Allahu liman hamidah. Kna ba ka pnggiraw? Sami Allahu liman hamidah. Kagiya ka sami Allahu liman hamidah. Na aya miyatharo o kapagari ko na pagdolga ko Allahu Ta'ala sa langowan sa somiyang ko pakasii ko Allahu Ta'ala. Kna ba ka pnggiraw giya? Pala na tano na aya maana na pnggiraw. Na miyakadowa oto. Na sii ko pagapagari a takbiratul ihram. Imanto isa, so kaproko tano, so kagiraw tano a sami Allahu liman hamidah. Na aya ikapat, manga pagari ko, na giraw a tahiyat na an dn. Ikapakagana ko tahiyat na giraw a Allahu Akbar. Kna ba da ito na pagiraw ka na Allahu Akbar, manga pagiraw ka Allahu Akbar. Iba oto. Na aya kowan tano na so miyaosay sa hadith. Aya miyaosay ron na so Bukhari ago so Muslim ago so Tirmidhi. Lagid i sowan tano. Kna ba tano aya maana niyan na kowan. Lagid i mararani sa katarima o Allahu Ta'ala sii ko sambayang tano. Na opama na di masowa. Masa ka ko mimimbar sa kowan ka kabaya ka. Na pipigriding ka, pipitarimaan ka ko kabaya. Ka so Rasulullah na siyogo o Allahu Ta'ala, na kna ba inisogo iyan on na piyakabayabaya iyan sii ko manga simba. A tig iyan a palaya katharo so simba. Kailangan tano man i sakit tano a piya. Palapalaya tano dn i so sambayang ka an matarima so sambayang a di kalokalo. Na aya maana niyan na so sambayang tano na tiyarima so sambayang tano. Na iporo sambayang so aya maana niyan na kadato tano. Kdg so kadato o Muslim, na kdg so kapiya o kadato o Muslim, na kdg so aya maana niyan na kadato o Muslim, na kdg so aya maana niyan na katowingkawing o manga Muslim, na kdg so aya maana niyan na katowingkawing o manga Muslim. Na ba piyaktarima so sambayang a pangni tano sii ko Allahu Ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fi kulli dhanb. Fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahidul ahad. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyul ummi. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, inna asdaqal hadith kitabullah, wa ahsanal hadyi hadyu Muhammad, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin. Miran miyaori a tano a hadis na giyanan i pmamanggiya o Rasulullah. Aya tig iyan man a aya pmamanggiya o katharo na so Qur'an. Na aya tig iyan mambo a pmamanggiya o pamanggiya na so miyakaporo ko Muhammad ini pmamanggiya. Giyoto i katharo o Nabi. Na pananggila ini o Nabi so da ko kanggalbk a manga simba. Ka sabap sa kna a so da ko kanggalbk a simba, na giyoto na bid'ah. Na so a tig iyan so bid'ah, na giyoto a tig iyan na sii ko naraka jahannam. Sktano na giyangkaya a bid'ah. Na madakl a manga taw a tig iyan a giya, na ri makanggalbk tano sa maribat tano so kiyasogo o Rasulullah. Na kna ba aya maptharo ka na miyaribat ako. Kna ba aya maptharo ka na aya maana niyan na giya. Na kna ba na karibat anan. Ka maribat ka a mambaloy so simba sii ko Allah a mabid'ah. Na miyakanggalbk ka sa isomariya ka sa alongan a maori. Di na pasisiya. Aya sii ko ka na so Allah ago so sogo iyan. Aya sii ko ka na so Allah ago so sogo iyan. Kita na mana wida na pagdatiyan na pagdatiyan ko mabasang. Lagid aya masa tano na kailangan a magdatiyan tano. Kaya ini ba iyo agama na aya miyasogo na so Allah ago so sogo iyan. Na isa nga mapasang o, maino ka di pagbuwan sa ito, ko ka terus iyan. Kami aya inatowan ka so Allah. Lago ami na ko kaya maana niyan na ska na inatowan ka so Muhammad, na ino ka di pagbuwan sa agama. Na kailangan tano anan. Oman i isa kitano na palapalaya tano dn so manga ginawa tano a paganadn tano so sambayang. Aya kadakdaklan a di tano makataw so sambayang, manga pagari ko. Kailangan tano anan, oman i isa kitano, aya kapaganadn tano so sambayang Na miyakadakdakl a manga poon tano i sii kano. Lagid o da piyamanaroon iyan ka Ustadh Imam iran sa Golden Mosque. Bnar a giya i soan. Isiniro. Giyangkanan a sambayang a kiyasowa ko ron na inisila ko na si Doktor Faisal Abdullah. Ikadowa a kiyaisila ko sa sambayang na si Mutawa. Kung bisa ko biyasa, miyakadakdakl a maana, miyadi ako di tablig, sa giyangkai a tablig. Ako panarisi rin na sambayang. Ikatowa na aya maana niyan na aya paganay a pagitongan. Kna ba aya pagitongan i manga pagari ko na, di di pamamagay ka. Aya pagitongan na so sambayang, kay so sambayang na opama ka aya maana niyan na pamilya na pagawid iyan so zakat ka. Na pagawid iyan so sambayang ka. Na balas ka, na pagawid iyan so haji ka, na pagawid iyan so umrah ka, na pagawid iyan so minibgay ngka a baramora. Giyangkaya maana niyan na sambayang o manosiya, a di katero a manosiya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah halimul karim. Subhana rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa zaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin. Nas'aluka an la taj'ala lana dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la hajatan hiya laka ridha illa qadaytaha lana ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbawna shighara. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi'a bainana wa bainahum bil khairat rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Kadnan ami, na katii kami sii sa giyangkaya gawii, tototoan ka sii sa giyangkaya alongan a Jumaah. Kadnan ami, na papalan ami ska. A mataan a skami na manga taw kami a aya tarimaa sii ko langolangon o galbk ami na ska, hay Kadnan ami. Da a bo tarimaa a rowar ska, hay Kadnan ami. Pamangni kami rka sa rila. Na baloy angka so galbk ami a manga simba, simba rka, hay Kadnan ami. Apiya miyaribat, hay Kadnan ami, na sabap ko miyaribat rka tano, na tarimaa angka so manga sambayang ami, nago so manga nai haji ami, nago so manga umrah ami, nago so pimbarang ami a galbk ami a kapagagama, hay Kadnan ami. Kadnan ami, na pangnin ami rka so mbala a loks ami. Na katawan ami, hay Kadnan ami, a siran na siran so miyaribat rkami. Rilai ka siran, na baloy angka, hay Kadnan ami, o siran na mitsisii siran sii ko manga kobor iran. Na ba, baloy angka rkami, hay Kadnan ami, a so aya maana niyan na manga kobor iran na sorga, hay Kadnan ami. Kadnan ami, na pangnin ami rka so manga pamilya ami, manga mbawataan ami. Na pangnin ami rka, hay Kadnan ami, a toroa ngka siran ka aya totol na ska, nago aya magilahap na ska, hay Kadnan ami. Isa bo dn ka kiran so. Baloy angka so kaoyagoyag iran, hay Kadnan ami, a palapalaya na oto. Na rakhs kami ko na manga loks iran, hay Kadnan ami. Kadnan ami, na baloy angka giyangkai a lamba ko kaoyagoyag ami. Na sii ami mipagoyagoyag sii ko agama. Pakawatan angka rkami, hay Kadnan ami, so fitnah. Na aya pakarani angka rkami na so rido ka nago so rido ka. Na kami na makaingka rkami so taliyo ko kakawasaan ka, hay Kadnan ami. Kay katawan ami, hay Kadnan ami, aya kabibintang ami sii ko manga ingd ami Na pantag sii sa giyangkaya rizki ka a pagkaya siya i pagkakowasa sa giyangkaya Manila. Ano, karkami, so tani ko kakowasaan ka. So langolangon o aya maana niyan, hikadaan iyan manga padagang. Na pakanaan ka so kiran. Na go so aya kadaan iyan manga taw a kinggalbk sa gobyerno na isg ka sa manga kadakl iran. Aya kadaan iyan na go so pimbarang a di maningkawiyagan sii sa giyangkai a Manila, aya kadaan iyan sii sa giyangkai a Luzon. Na bnyan ka aya kadaan iyan a rizki ka siran, na bnyan ka so kaoyagoyag iran a palapalaya mapiya a kaoyagoyag. Odi na iran ka a makasisip na bonta ka miski ko agama. Aba di so aya maana niyan na tindg ami a maisaisa sa giyangkai a agama. Aya kadaan iyan na kasabotan ami so agama sa toman iyan a maliwanag. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu. Innallaha ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.